Таатта улууһугар 22 Манчаары оонньууларын көрсө нэһилиэнньэ күүһүнэн элбэх үлэ ыытыллар. Биир маннык субуотунньукка биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Олоҥхо оонньууларын көрсө 1999 сыллаахха дьон күргүөм үлэ күүһүнэн ипподрому хатыйа күрүөлээбитэ. Манчаары оонньууларыгар хотугу многоборье сорох көрүҥэ итиэннэ ат сүүрдүүтэ ыытыллыахтаах ипподромҥа саҥардыы үлэтэ тэриллэр. Биир күҥҥэ Ытык Күөл тэрилтэлэрин эр дьоно түмсэн, күрүөҕэ анаммыт балтараа тыһыынча баҕананы хатырыктаан, тигинэтэн кэбистилэр. Сүүстэн таххар киһи бу көрөгү эрэ бу булбакка анараа түөр эмиэ үлэлии сылдьаллар. Бу бүгүн барытын бу тыһыынчаттан тахха баҕананы бүтэрэммит. Анды кэннэ дьэ дьоммут эр дьоно бу кустаан кэлбиттэрин кэннэ бары турунаммыт, күргүөмнээхтик турунан туран баҕананы илиибитинэн хаһанаммыт бу саһы улаахпын тула күрүөлүөхтээхпит. бөлөхтөөхпүт уонна оттон бэлэмниэхтээхпит диэн этэбин. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ дииллэринии чахчыта субуотунньук дьоно Манчаары оонньууларын көрсө таптыыр түөлбэбит сайдарын, тупсарын туһугар диэн санаалаах биир күүһүнэн элбэҕи кыайдылар. Туран биэрбит халлааны туһанан бу күҥҥэ соруктаммыт барыта туолла. Күө-дьаа кэпсэтии, үллэҥнэс киһи үлүмнэс үлэтэ урукку күүрээннээх субуотунньуктары санатта. Оскуоланан таххан мас мастаан, муус муустаан, ол оттоон диэй курдук. Таманык субботниктар эр дьону түмэр туохтаах диэххэ күүстээх. Аны эр дьон түмсэн бу маннык субботниктар үчүгэй. Өссө да субботниктар иннибитигэр диибит. Сотору эмиэ маннык сомоҕо күүһүнэн күрүө-хаһаа оҥоһуллан, толору ситэн, Манчаары оонньууларын биир түһүлгэтэ ыалдьыттары көрсөргө бэлэм буолуоҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.